العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, teppaja sibawa tarakka tanra sukkurukeng marajata lao ri sisi arajangenna Puang Allahu Ta'ala, nasabari nawereng moki siaga egana pappenyameng, baik itu nikmat umur, nikmat kesehatan jasmani dan rohani, dan yang paling utama nikmat iman. Karena seandainya kita tidak punya iman, tidak mungkin kita meloki pasilennereng yasengnge sempajang Isya sibawa berjamaah dan tarawih secara berjamaah. Makkutoparo salama nennia passalama sukku. Tennia lebbi to kiringan ri ale malebbina Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yakko nasengngi akorangnge mancajiwi uswatul hasanah. Aga riaseng uswatul hasanah? Akkacoereng malebbi. Jadi to makkeda ko makkacoeki ri Nabitta mancajiki saisa tau malebbi nasengngi agama. Jamaah tarawih yang insyaallah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna uleng Ramalang, pekkogi yasengngi appuasangeng. Iyaro yasengngi appuasangeng mancaji waji'i ri tujunna idi umma selleng. Iyamitu mappuasa nasaba meloki lolongeng yasengnge appalanna puasae. Tetapi aja kammana mappuasaki riaseng alewe, mappuasaki siuleng, tapi ternyata matti ri sarimunrinna Puang Allahu Ta'ala degaga ilolongeng. Makkedani matu ri akhirat, tegani amala'na puasaku, tegani amala'na sempajakku. Ternyata degaga runtu, karena apa? Engka solangi ri amala'na. Makanya makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, makkeda Nabitta, "Innal ghillu wal hasada ya'kulanil hasanati kama ta'kulun narul hatab." Majeppuna fau-fau ri monri sibawa sere ate, iya paccappui amala'ta pappada laona apie ri aju tulungnge. Ya, iyaro narampiki maddiolo makkeda, aja kammana yaseng massempajang aleta, yasengnge aleta mappuasa, tetapi engka ri bola-bola yasengnge sere ati, iya weddingnge paccappui amala'ta. Nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung makkeda, nigi-nigi naseng tau bola-bola yasengnge sere ati, iya maneng napaccappu amala'na ri sarimunrinna Allah Ta'ala. Tegani yaseng sere ati? Yasengnge sere ati engkata makessingngi pappeneddinta yakko majai pappeneddinna tauwe. Sebaliknya, majai pappeneddinta yakko makessingngi pappeneddinna tauwe. Hati-hati. Onro ja'na yasengnge sere ati, tomatoa malebbi'e. Kejahat, makkeda ahli hikmah, kejahatan pertama di langit dan kejahatan pertama di muka bumi ini, de'gaga sangadinna sere ati nassabari. Manengka? Taitani kejahatan yang pertama. Iblisi cessuju lao ri Nabi Adam, cemelo turusi parentana Puang Allah Ta'ala nasaba naseng makessing alena naro Nabi Adam. Naseng makessing alena lao ri Nabi Adam, masere ati Iblisi, gangkana mancaji kejahatan pertama di langit, itu fassalanna nassabari sere ati. Makkutoro ri lino, kejahatan pertama di lalenna wanua lino, ri wettu naunona sursurenna Qabil yasengnge Habil. Engkatu anakna Nabi Adam, Nabitta Adam ditellai Qabil sibawa Habil. Iye Qabil naunoi anrinna fassalenna masere atiwi mitai benena anrinna macantik, na alena maja tappana benena. Niga benena Qabil? Benena itellae Lajuza, sedangkan benena anrinna itellae Iklimah. Nah, makanya kejahatan pertama sekaligus pembunuhan pertama di muka bumi ini tidak lain dan tidak bukan passabarenna iyanaritu sere ati. Makanya hati-hati. Yasengngammi aleta manyameng atuo-tuongeng linota, ternyata engkaki bola-bolai yasengnge seddie lasa maladde nasolangi amala'ta. Makanya makkeda pangulutta Muawiyah. Makkeda pangulutta Muawiyah, nigi-nigi naseng tau bolai yasengnge sere ati, napunnai yasengnge lima lasa. Ya. Iyaro feddi atie, tomatoa malebbikkeng, lasa memang. Tetapi iya lasa engka si natimbulkan lima lasa memang. Lasana yang pertama, makkeda pangulutta Muawiyah, tau mapeddi atie, tau masere atie, lasanna yang pertama, nakennai lasa loko. Jadi Ustaz, sininna tau madongeng nakenna maneng peddi ati? Tidak. Cuman yasengnge lasa loko, magi namadoko, nasaba de napaja tuli pikkiriki waramparanna tauwe. Gangkanna de nulle manrewe, de nulle matinroe, nasaba peddi atiwi mitai waramparanna padanna rupa tau. Makanya itellai nakenna yasengnge lasa loko. Nah, yang kedua, lasanna yang kedua nakenna yasengnge lasa botak. Ya. Yasengngammi aleta makkeda manrana, nani na ya Ustaz, botak ka aje. Berarti nakenna ka lasa loko, lasa ati. Ya, biasana jolo, manrasa ni Pak Haji. Ya. Ya, kalau tahu ka jolo Pak Haji, jelaskan jolo. Nakennai lasa botak, puraki apa mita profesor. Ya, itu profesornya rata-rata tuh botak. Ya, magi na botak? Sebab memang matanre ladde pikiranna. Ko bahasana ini ogi. Magi matanre ladde pikiranna, mega ladde napikkiriki. Jadi, ko makkeda nakennai lasa botak, nasaba de napaja tuli pikkiriki waramparanna tau. Tapi aja to si makkedaki kitana bali bolata botak ya settoni to mapeddi ati. Tidak, tidak semuanya orang botak mapeddi ati. Tetapi salah satu lasanna tau mapeddi ati, yang itu tau botak. Ya. Ya, memang dapat ya. Teman-teman bikin. Ya, artinya apa? Itu lasanna to mapeddi ati yang kedua. Lasanna yang ketiga, maloang matanna. Ya. Biasanya tete menreta apa? Tersinggung apa? Ya, lasanna yang ketiga, nakenna loang mata, ini loang mata, engka artinna, Bapak. Artinna, napoji ladde jellingi waramparanna tauwe. Iya nengka lalo maloto tauwe nitatoi. Iya nengka lalo mita tau mammotoro nitatoi. Pak, biasa ladde tu idi ogi e, bali bolata mala cicilan, idi pikkiriki cicilanna. Sebab mage engkata napunnai yasengnge peddi ati. Makanya makkeda pangulutta Muawiyah, maloang tu matanna iyatu nakennai lasa ati. Dan yang keempat, de'na masennang atuo-tuongeng linona. Sebab magi? Assala engka mo bali bolana, tette'i malasa atinna. Nah, itu yang keempat. Dan yang kelima, makkedai pangulutta Muawiyah, de' natangngai Puang Allah Ta'ala, de' ritangngai Puang Allah Ta'ala nasaba tangnga pammase. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tanra-tanranna, yarega makkeda alasanna to mapeddi ati. Ya. Tetapi engka tu tomatoa malebbikkeng dua lasa dua aga-aga wedding ifeddi ati. Yang pertama, tau engkae punna waramparang, de nafaja tuli panoi waramparanna ri onronna laleng makessing. Bahasana naseng wedding ifeddi ati. Pokokna ko engka tau sogi de nafaja tuli mabberang waramparanna, iyatu naseng maballo ladde peddi ati. Yang kedua, tau weddingnge isere ati, iyanaritu tau engkae akkalenna, paddissengenna de nafaja namalakang iro paddissengenna. Pokokna misalkan contoh guru-gurutta, bangsana naseng iro wedding peddi ati, nasaba magi de nafaja tuli mamalakangngi paddissengenna. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tau malebbikan, iyaro peddi ati mancaji makkasolang lao ri aleta, makkasolang toi ri amalatta pura ipegau'e. Wedding kamani mancaji pappangaja lao ri idi maneng, nawedding makessing atuo-tuongeng linota, makessing to matti atuo-tuongeng akhiratta. Makkuniro kapang jurang pendamping, mamuare mapparakkai Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.